kita gunakan adalah piring kaca, piring plastik, piring kaleng, spons atau gabus, jam tangan yang berdetak, tabung, kertas, karton, 4 buah buku untuk alas. Kita mulai ya. Susun buku terlebih dahulu. Lalu letakkan tabung di atasnya. Pertama-tama kita mendengarkan bunyi jam terlebih dahulu. Lalu letakkan jam di ujung tabung. Lalu dengarkan dari sebelahnya. Ternyata bunyi jam jelas. Kemudian kita coba menggunakan piring kaca. Ternyata tidak ada bunyi. Lalu kita menggunakan piring plastik. Ternyata sama, tidak ada bunyi. Lalu menggunakan kaleng, piring kaleng. Ternyata sama, tidak ada bunyi. Lalu kita menggunakan spons. Ternyata bunyinya lebih jelas. Kesimpulan dari percobaan